mengamalkan, mengurangi akan makan sampai kepada suka dengan lapar dan terbiasa dengan lapar, akan dibukakan oleh Allah mata keenam. Dia disebut kasat hissi. Orang yang berlapar dan suka dengan lapar, terbiasa dengan lapar, itu diberi kasat hissi, artinya bisa tembus pandang. Walaupun orang itu kada sembahyang, walaupun orang itu kada puasa, istilahnya yang disebut mungkin sekarang ini dengan belampah. Maka pekerjaan yang seperti itu, belapar, belampah, sembahyang kada, beribadat kada, itu menyalahi aturan agama. Sababnya jadi katanya itu kenapa? Karena hendak keduniaan. Apabila di hati seseorang itu katuju lawan keduniaan, kada menutup kemungkinan yang belampah hendak sugih, maka di kuburan padang padat dikira batu nisan sekalinya tadong, gawian menyenyalah aja. Bahkan ada nang datang ke seseorang, yang seseorang itu kasat fisik, artinya diisi panca indera nang keenam, padahal sembahyang kada orangnya, beribadat kada orangnya, cuma kasat. Datang aja ke sana, ulun ini hendak sugih, jadi jarsiden nyawa harus mandi kembang jam 2 malam, kena unta nang memandii, unda nang mengubuinya, nyawa betilanjang, menyenyalah aja gawian. Kenapa jadi kayak itu hakun? Karena cintanya lawan keduniaan. Nah, jadi kecintaan lawan keduniaan ini membuat kita tak salah jadinya. Jadi perlu kita renungi bersama bahwa hidup kita ini untuk akhirat, bukan untuk keduniaan. Apapun yang kita kerjakan kebaikan, kadada nang kita tunggu-tunggu di sini balasannya, imbalannya kadada. Bahkan kada telelek, nyamannya dunia ini kada telelek, mewahnya dunia nih kada telelek, karena di hatinya inya hendak sebuah kehidupan kena aja, yaitu di negeri akhirat. Itu aja utak, itu aja pikiran. Artinya mun kebetulan hidup berduit kada apa-apa, tapi hatinya kada melelek. Kebetulan kada sing duitan kada apa-apa juga, karena inya kada terpikir masalah berduit lawan kada berduit. Di otaknya sudah mulai terbuka kehidupan yang hakiki, yaitu kena babila di negeri akhirat, babila mbah mati. Dan pinanya mati ini bebujuran, kada encaan, banyak bukti. Tai mati, datuk mati, abahnya datuk mati juga, songsong pada datuk. Ada encaan pinanya mati nih, kalupang habar bin habar, dasar bujuran mati.
Dan kalau imbah mati itu mati ay kada adil, imbah mati mati ay. Jadi nang di dunia nih menggawi dosa, menggawi maksiat, mati-mati ay. Bah mun nang itu baik kita menggawi dosa bertahan ya mati-mati ay juga. Pasti ada keadilan, pasti ada hukuman, pasti ada hadiah. Nang baik dihadiahi kenyamanan, nang kada baik dihukum dengan hukuman. Nah itu nang adil. Dan Quran sudah berhabar ada akhirat, ada akhirat itu ada, akhirat itu ada. Jadi tugas kita di sini mencari ilmu lawan mencari kebaikan itu sugih alhamdulillah ada apalagi sampai membuang-buang waktu memikirkan muhan supaya bungas mun lahirnya besar kayak itu apa nang dipikirkan muha lahir segi 4 kotak nih spengbot apa nang dipikirkan kawalah dasar kayak itu sudah bak apa lagi bakasai putih moha bulu irang jadi bagus juga dikira dapat pujian sekalinya aja wadah lapis datang ya kapan pujian nah kada sawat mikirakan ke situ nang pinat berhimat-himat dah nang dipikirakannya habis-habis waktu ini mencari ilmu lawan berbuat kebaikan itu aja sagan apa sagan kena babila kenanya di akhirat insyaallah kalau kayak itu terjaga dari nang kakaya tadi nah buhan nang anom-anom memang bujang umur sudah 40 tahun masih dia lagi bujang kada usah banyak pikiran nih kam jalani aja hidup menuntut ilmu lawan beramal kebaikan itu aja lebih pada itu jangan dipikirkan tapi jalani aja nang berdagang nang bahuma jalani aja utak ikam tuh berpikir mencari ilmu lawan berbuat kebaikan itu aja berdatang dicucubai tulak kurang ada setengah harapan sekali berdatang padat di tengah jalan mun 15 kali sudah berdatang ada pang tapi kada danang menyambut cinta bertepuk sebelah kaki kada sudah jangan dibuat dalam hati berdatang tolak orang sudah sembahyang zuhur tetap 4 rakaat jangan gara-gara itu zuhur 6 rakaat makmum demo sudah semakmuman subhanallah ada heran-heraninya kenapa mikirakan bilan dan dikawin ya Allah usia betagar utak nih nah mikirakan nang itu sampai zuhur 6 subhanallah ada di ujung sana taqabbalallahu minkum di situ sudahnya menagur nih bahasa halusan sudah sampai bahasa Banjar sama sekali labihan anda betah lagi kalau sudah ya ada di tangan residin juga hati lagi galau jaka HP itu hang loading aja untungnya kada gara-gara apa gerang berpikiran lebih pada nang ada utaknya harusnya menuntut ilmu lawan berbuat kebaikan hidup itu aja sampai menjadi manusia yang sebaik-baiknya ujar orang wah ini manusia yang seanang-anangnya bahasa utuh itu kan anang manusia yang seutuhnya artinya jadi orang baik yang terbaik itu aja hendak apa gerang jadi pinat baik benar lon orang nih kena kada ada di sini kada ada apa gerang nang dicari di sini kada ada nang dicari apa kebaikan nah insyaallah nang kada sing kawinan kada usaha datang ka nang urang nang unda lihat nyawa ini kada payung maka dasar bujur kada payung maka kisah kada makanya nyawa ini 15 kali sudah berdatang jadi jernang ini masih tahu nenek karena nih orang dia punya kasat fisik artinya tuh kasat kededa artinya sekarang kalah lawan HP kasat itu len video call
el kakol kah kol ceh acak video cal kesian guru SG yang melajari aku ada di ASI sinyataan ceh acak el cal video call ya bunyi lulus SD membaca apa bisa. Nah orangnya di Makkah sana nang menelpon di Banjar sini melihat itu kasar visi ngarannya kalah lawan HP reda kelebihan itu reda lain kelebihan bisa berkunjung di dalam banyu itu kalah lawan kapal selam kapal selam tuh lihat berpikong manusia di dalamnya awal berkunjung dalam banyu buringnya orangnya lain kelebihan lain. Nah jadi bebinian nang balung dilamar orang kada usaha datang kemana-mana paling minta banyu aja minta banyu ulun datang nih ke Imam Desa Bilal nih Waalaikumsalam Pak Hajat belum disuruh guru jode datang ada pian apa aja Imam Sabilal minta banyu pian bah di Imam bujuran gak disuruh guru jode minta banyu aku kayak itu pangpan presiden minta banyu lawan tuh Imam di Sabilal menang kayak itu kocokakan aja dulu ke sini datang ya jiwa polos kawin gak kadakahnya dunia nih jangan masuk di otak jangan ayo jaga wijat tapi jangan masuk di otak kita nih full isinya nuntut ilmu gak amal nuntut ilmu itu parudan nyur nang listrik itu parudan nyur nang listrik itu masuk akan nyur janganlah deh menikah masuk akan batu batunya kada hancur parudannya tabulangkir hati jangan dimasukkan lain dari ilmu dan kebaikan masuk nang lain ya heng ya camuh ya rusak nah anuman nih kebinian juga apa juga suruh orang mandi hakun pacul selawar hakun jadi jarinya unda melihat jodohnya ini kada jauh siapa pak aku nih pangnya sih dengan nenek apa juga namun masih ada cinta kepada keduniaan artinya dunia tuh nang di sini itulah yang kadang-kadang membuka jalan jadi tersalah. Nah lalu Nabi pernah bersabda liqaulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kullu muhdatsatin bid'atun wa kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin finnar. Tiap-tiap sesuatu yang ada bujur bid'atun ay muharramatun itu diharamkan dilarang dan tiap-tiap yang dilarang kullu bid'atin dalalatun tiap-tiap yang dilarang itu sesat wa kullu dalalatin finnar dan tiap nang sesat nerakalah balasannya yang kemudian ini jadi wantar pembicaraan di masyarakat bahwa setumat bid'ah bid'ah padahal harus dulu mendudukkan bid'ah itu sesuatu yang salah sesuatu nang salah maka sesuatu yang salah tadi sesat sesuatu yang sesat itu di dalam neraka. Nah, kemudian kalau artinya bid'ah sesuatu yang hanyar bid'ah ngarannya nang hanyar ini ada dua ada nang bujur ada nang salah nang bujur nang salah bid'ah itu hanyar sesuatu nang hanyar tapi ada dua bisa bujur bisa salah nang salah inilah lalu kullu bid'atin dalalatun tiap-tiap bid'ah nang salah itu sesat wa kullu dalalatin finnar
tiap-tiap nang sasak masuk neraka. Jadi harus dipaham, sesuatu nang hanyar itu, nang baru itu bisa bujur, bisa salah. Nang hanyar nang kada pernah zaman beheri mencungol ada wajah ini. Kalau sesuatu nang hanyar itu biasa, malah dengan kecanggihan alat, dengan kepintaran bagus sesuatu nang hanyar, tapi nang hanyar nih bisa bujur, bisa salah. Nah, nang dipadakan Nabi bid'ah nang masuk neraka, sesuatu nang hanyar nang salah, amun nang bujur aja kada apa-apa. Asalnya kayak belampu di masjid nih hanyar, kada ada beheri kada belampu. Iya nih bahan apa ngarannya, bermikrofon tak ada aja beheri dede adalah Nabi bermikrofon dede Nabi kada bermikrofon sembahyang ini hanyar ngarannya. Iya lah kok, ini ngarannya bid'ah, tapi bujur aja. Bujurnya dibaca seluruh hadis, dikumpul yang pahamannya ada termasuk di dalam hadis-hadis Nabi. Di antaranya seperti yang diucapkan Nabi, hassinu aswatakum au kama qala Nabi, bagusilah suaranya bila jadi imam mengaji. Nah, bahari membagusi itu becahar, wah ini termasuk membagusi mikrofon. Iya juga lawang logika pulang, sesuatu ini nang hanyar tapi bagus malam nisfu Sa'ban aja tuh, atau hari raya Idul Fitri Idul Adha, coba imam nang di muka sana tuh nah jangan bermikrofon, ini kolom jangan ada, mati. Kenapa? Ini barang hanyar, kada zaman Nabi nang sembahyang di situ jimok babila imam ini takbir udah kan ya, jadi jenang ditakuni ketahui juga nah kerendangan ya makanya kita ini bapaan ketajiran benar aja an mubarak lah, malah kada bagus. Lalu diadakan sound system, ini termasuk memang hanyar tapi membantu dan mendukung kepada kebaikan. Nah, ya kan, sesuatu yang mendukung membantu kepada kebaikan namanya bagus aja. Mikrofon mun dibawa ke masjid bagus saya. Nah, mikrofon dibawa nang selawar handap, semakin malam semakin dingin. Nyata mun siang tuh panas mun malam dingin. Ayo nang penyanyinya handap selawar. Nah, membantu kepada nang kada bagus, jadinya mikrofon ini kada bagus tuh misal ya kan, jelas kan? Jadi jangan sampai kita ini membicarakan orang kampung, masyarakat nang kada tahu kisah setumat bid'ah. Bila kada di zaman Nabi, di zaman sahabat bid'ah. Mun bagus saja kenapa jadi tumbur? Mun kada di zaman Nabi bid'ah. Itu udah boleh kayak kita kan zaman Nabi bertahan. Juali kendaraan, juali mobil, nukar unta ke Arab situ. Jadi beunta jadi Banjar mek. Jadi ulun turun mulai rumah ke sini beunta. Bahamburan tahi unta di jalanan. Bermobil memang hanyar tapi bagus saja. Kada jahat. Berkendaraan bagus saja. Salah apa yuk? Beterbangan zaman Rasulullah sudah ada. Maka nang memukul ini kaum wanita. Waktu Rasulullah datang ke kota Madinah, berhari-hari menunggui Rasulullah. Kabar berita Rasulullah sudah dapat keputusan hijrah ke kota Madinah, ditungguinya oleh orang Madinah. Kayak orang Madinah menanti dan merindukan. Pas datang berdua orang laki-laki, satu Rasulullah, satu Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Oh mana
tala'al badru alaina, telah tiba bulan purnama, dialah Rasulullah, alaina, ke tempat kita. Nah, ahli syair, tala'al badru alaina min thaniyatil wada' wajaba syukru alaina. Mulai hari ini kita, kata ahli Madinah, nggak boleh usang dan sakit hati lagi, karena orang yang kita cintai telah hadir di hadapan kita. Wajib syukur. Ayo, ini bahari dah. Kada hanyar nih janang besair tuh. Dan Nabi mendengarkan, dan Nabi kada menagur, dan Nabi berdiam. Terbang, taulah terbang. Lalu orang bahari dilanggar-langgar, cirinya masuk waktu nya kada tapi anu panglah, kada tapi ada mek dauh, maka aturan juga menyatoknya tuh, mana kayu mana anu kulit kambingnya tuh, ada caranya tutuk. Nah, masuk waktu. Nah, wayah ini bid'ah nang digawi sabilal muhtadin, bid'ah nang bagus. Di bid'ah juga sirena kada ada zaman Nabi nang ngeng, kada, tapi bagus saja bila orang tuh mendengar nang itu, wah maghrib jurang, wah isya jurang, nyata bulan Ramadan penting benar lawan sirena. Ya Allah, jadi bubuhan nang bertugas menyalahi sirena itu munya kada yakin yang dibunyikan dulu. Bila ada yakin itu lu jam nih hidup ke mati kah? Bujuran lati jam, lati HP, lati jam, lati jadwal, oh bujurnya nying. Oh lalu ada nang di rumah, ada kurma dimuntong sudah nah. Detik-detik berbuka. Untung sudah mencari nang kada kena panas. Rambutan, kurma, ya Allah. Kurma kada bisi, rambutan kada bisi. Jadi jangan bini masuk ke kamar lagi dah. Ampun pian tuh ada suasana api. Nang ada suasana api nih. Disunatakan berbuka itu sesuatu yang kada kena api, kurma, anggur, apa-apain yang kada masaknya itu kada kena api. Habis ada lagi pada pun laki lagi. Belum hendak berbuka lawan kurma yang ada aja jangan bini. Nah serena, jadi serena ini kada ada, tapi bagus saja. Azan, ya Allah. Radio nih bagus saya, ya Allah. Wah ini pulang YouTube bagus saja dah. Nang mana bagus, nang kada bagus juga nya penting sarana dulu nah napa juran ini anu net nih internet, nah ya Allah. Iya kan? Ya, alhamdulillah dah, luar biasa. Nah jadi kepada masyarakat, jangan bid'ah itu diartikan satu, nang diartikan bid'ah itu sesuatu nang hanyar, tapi ada nang bagus, ada nang kada bagus. Nah nang termasuk kada bagus yaitu tadi nang belampah tuh sembayang kada tuh nyata ada bagus. Nah wayah ini napinanya nikah betatai lakian lawan biniannya perlu juga dibahas oleh bubuhan nang ahlinya tuh, nang laki lawan nang bini betatai mintu nikah balum, oh maka bano berapa ngarannya baulas kilam intinya nih sekelambuk nih. Nah dalam hukum kan jelas ya kah bahwa lalakian dan bebinian kada boleh betatai nang kada muhrimnya nih. Nah ini belum nikah betatai siapa nang madakan boleh, artinya cari Qur'annya cari hadisnya nyata kada bolehnya. Nah, bapak enggak ya pak? Iya, jangan betatai. Mau nikah ya pak jangan kayak bahari ya pak, ini takut nang tuha-tuha bahari mana betatai. Kesian orang-orang bahari itu nang nini datu tuh nak kawin mana betatai lawan calon bini itu, bahkan kadang-kadang seminggu sebulan kada berawaan benar lagi guring gindahan mau pindah takutan beparak salinya 15 anak kan.
Nang takutan beparak tuh takutan apanya makan gen supan nih orang bahari lah tahu dinangang apa ada wajah ini belum lagi nikah alim benar sudah kan dasar juga lakas alim wajah ini nah lah mbak sudah nikah nah ayo kayak apa ayo aja situ itu gimana kalau ada orang bahari nah wajah ini pinanya pina jadi benar nang kayak itu tuh keluarkan begininya keluarkan kalau pina buka kan mana buka ulang jahanda keluar biniannya pakai baju panjang mulai Masjid Raya sampai ke Masjid Nur situ panjangan duduk di higa lelakiannya nih mau betunduk baju ngepres sapallah kelihatan susu nih ada tuan gurunya kesian betunduk aja babincalak bulan lawan matahari di muka bapijim asa mubajir wah jadi jarnang anu nih pinandu jual nyawa lo nih jadi lalakiannya mimpi pinandu iya jual calonnya mah iya ay nah ayo kasih pulang nih ditatayakan untung pada basuh wajah ini kan itu nang dibahas aturannya ini nang perkara bagus-bagus aja kedusaha membahas iya kalau nang baik-baik aja tak jelas benar tuh hukum mulai bahari kala bahari nah ini bubuhan UA bubuhan mana-mana tuh nang ahlinya tuh harus turun tangan turun batis turun tangan itu kacau tangan ngarannya menjaga nih hukum kebenaran iya kan nah itu kadang bersalaman beginiannya pulang cipika-cipiki ya pulang aku tuh rajin bilanya buruk ya anu keluarkan kabiniannya aku kan jawab ya kok sudah nikah nih lakiannya nang berhak abahnya ada berhak lagi ding sanaknya ada berhak lagi nang berhak tuh nang menikah ini nang berhak meihakan lawan kada nang lalakiannya nih pulang juga terserah pian dia guru aja han bongolnya jago nang ini nyawa nang ampun hak meihakan atau kada dulu ampun abahnya sekarang sudah menikah ampun lakinya jar lakinya jangan keluar kada boleh keluar jar lakinya keluar kan kayak itu jadi jago terserah lakiannya aja abahnya jago kok pandir lagi kan abahnya nang alim pasti beranai jadi jangan abahnya terserah anu minantu lo jar inya ampunnya orang alim entah kan nang bungol keluarkan aja jadi jangan lakinya kadusakin baik menantang ikan bungol ini bungol tebarungan kuitan bungol abaraong tahu dikesah kesian padahal sudah nang kobil tu nikahan ini hak laki sudah sepenuhnya Allah kuitan nah nang kakak itu nanti bubujurakan nang zaman nang luput-luput nang nyata aja dibujurakan dipikirakan gitu nah jadi kullu muhdatsatin bid'atun wa kullu bid'atin dhalalatun wa kullu dhalalatin finnar tiap-tiap nang hanyar itu disebut bid'ah dulu artinya bid'ah ini bisa bujur bisa salah nah tiap-tiap bid'ah nang salah itu dhalalah tiap-tiap nang sasat itu di dalam neraka zaman Nabi itu kedada percetakan Al-Quran kedada asalnya gin Quran ini bertulis berhuruf ya betitik kada berbaris kadanya orang dari alim-alim aja tak kena kita wihine han di mapa habar paksa berbaris paksa betitik nang berbaris betitik nih janang gondrong sudah rambutnya Quran tuh nah ya ada bisa juga membaca naik ke situ aja batasnya di dalam kitab waktu belajar adabul Quran adab terhadap Al-Quran haram hukumnya menulis Al-Quran dengan tulisan Latin harus dijaga keaslian Al-Quran dengan tulisan Arab karena Quran diturunkan berbahasa Arab adapun arti dan terjemah sesuai bahasa masing-masing orang Inggris terjemahnya Inggris orang India terjemahnya India orang Banjar terjemah alif baris di bawah alif baris kurang bari di depannya bagaimana kesian ba bi bu sampai bisa
amun latin aja latin ija waqa'atil waqi'ah laisa liwaqa'atiha ajibah hafidatul rafi'ah. Ada bini unda rafi'ah. Mun latin aja bisa lah, belum kada bisa Arabnya, aslinya Arab. Nah kasih itu aja baris kada apa, hurufnya betitik kada apa, sampai ada khat artinya tulisan indah nih ada kada apa, tapi mun sudah latin nah jangan, mun terjemahnya ayo ja undangan-undangan bertulisan Quran Latin nih apa, jadi nang mencetak-cetak undangan nih kalau kawa bilanya menulis Al-Quran Arabnya aja itu gin nang menerima undangan amun cagar kada terhormati baik cucul karena terduduki terjajak talingkahi mana undangan ayo lampu aja tenang kada harapan talingkah kenapa udah duduki sudah jangan nyatai kada talingkah diduduki sudah kadusah. Atau artinya aja lagi apa jurang setengah daripada tanda-tanda kebesaran kami mampu menyatukan dua yang berlawanan. Bujur juapang lah logika kada masuk. Opiniannya dibungkus tenar, lalakiannya karutuyan. Tapi Tuhan punya kuasa. Bujur wa min hayatihi setengah dari tanda-tanda kekuasaan Allah. Mababiniannya karutuyan benar, lalakiannya bungas bersatu kada kegampangan. Amunnya lah bebiniannya bungas, lelakiannya bungas bersatu wajah-wajah aja. Bebiniannya kerutuyan, lelakiannya kerutuyan bersatu wajah-wajah aja. Ini ya Allah. Biniannya Masya Allah bungas bener, kucing aja gini kagum. Sekalinya kawin lawan lelakian karutuyan. Pada bungas selalu murani aja kada rata. Tapi bebiniannya jatuh cinta dengan penuh jiwa dan raga. Wa min ayatihi, setengah dari tanda-tanda kebesaran Allah menyatukan dua hati. Kagum kita lawan Tuhan dasar di luar logika. Orang ini sugih berdapat sugih kan bapak, orang ini miskin berdapat miskin pas saja. Ada wani jua melamar orang sugih ini kada. Masya Allah babiniannya ini tuan putri kada malang-alang lagi mun sugih aja kada bapak, lalakiannya nelayan biasa. Maka tuan putri ini mau dilamar dengan menolak secara halus, carikan unda 3 mutiara di dalam laut dengan tangan nyawa sendiri. Nangaran hati kancang anak mengawini tuan putri, turun mulai rumah membawa rangsang. Jangan membawa mengapa rangsang nasi jadi udaknya laut. Ketua ikan di laut digarak katan guring oleh anak buahnya. Pak, bangun sebentar. Di atas itu apa yang terjadi? Karuh laut. Kiamat kehari. Bangun ketua ikan. Cungo, apa nyo cari? Bakaruh-karuh kayak ini. Nak mencari 3 mutiara. Wah, jer iwak. Ya kabekadah mulai pemulaan tadi. Kada karuh. Ini ada orang hanya kawin tapi sah laki bini gara-gara nyawa bang hamok karuh laut aja semak dengan anak buah dadakan 3 puting mutiara di laut yang paling bagus keluar dapat 3 mutiara. Ini kisah walaupun ada tapi judulnya menjaga wajah. Siapa bersungguh-sungguh pasti dapat. Atarnya enakinya 3 mutiara sebagai syarat perkawinan. Siap tuan putri kada mengira nelayan biasa mampu mencukupi syarat untuk kawin dengan tuan. Nah wa min ayatihi wujudan setengah dari kekuasaan Allah. Bingung kadang-kadang lah melihat Masya Allah jako abahnya ayam anaknya itik. Abahnya ayam anak turun ke banyu abah berpikir kalau bisa pakunyong. Tapi bagus saja bahwa kena Isa sudah ya Allah padahal kena rai Isa sudah lebih artinya isyarat ngarannya. Jadi fal ju'u wal aqwal asbab fi hadhil kusuf wal khawarij itu manhiyun anhu. Coba hukum
menahan lapar, suka dengan lapar dan terbiasa lapar, itu sesuatu yang paling kuat menjadi sebab untuk kasab hissi dan untuk menyalahi adat. Padahal itu sesuatu yang sabab kuat mendatangkan kasab, namun bila caranya salah, manhiyun anhu, itu dilarang. Yang belampah tadi mau kuburan, mau bini mengawal naga, boleh padahal ini gangguan, sampai ular ketelempoh di pahanya sini, sampai mematukkan bungolnya. Pun anda amalan sugih pintarai ija waqa'atil waqi'ah, nah, atau bersedekah. Bila orang tuh bersedekah sugih, jujur ada mbah, punya ada sugih bapak bersedekah, duit tidak ada, lambat jiwa loading. Ada paham juga aku berbuah di kami apa gerangan dipikirkan jadi sampai hang gak ini. Banyak kayak guru aja terutama nih hutang menyeraput bayar di seronganan. Ini jangan berpikir bilanya kada kau bayar bapak dah ulun kada kau bayar, iyalah jadi penghidup ini mencagar kada kau bayar baik harus berhutang, baik arek lapar dari berhutang dari kau bayar. Anak nuruti orang juga guru aja tapi sakit hidup akhirnya, rumah anak gonol kayak orang, mobil anak banyak kayak orang, kendaraan banyak kayak orang, tapi hutang. Hari-hari orang mikir akan bayar hutang aja, penampilan iya tapi hutang menyeraput. Nah, mana bagusnya yuk biar kada penampilan tapi hidup kada berhutang, mana bagusnya? Yuk pilih sebutingnya aja boleh, kada boleh maka jawaban. Baik hidup seadanya tapi ada sing hutangan, bujuran. Nah, lagi sudah. Liqaulihi alaihi salam kullu amalin laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Tiap-tiap amalan kada sesuai lawan nang kami suruh, nang kada cocok lawan nang kami gawe, itu disalahkan, ditolak. Nah justru itu kita ahlus sunnah wal jamaah ada pegangan. Quran jadi pegangan, hadis jadi pegangan. Untuk memegang Quran dan hadis ada ahlinya Quran bergelar mufassirin, ada ahlinya hadis bergelar muhadditsin. Bertebaranlah akhirnya di muka bumi tafsir-tafsir Al-Quran yang dikarang oleh ahlinya. Bertebaranlah di muka bumi karangan-karangan hadis Nabi yang mengarang ahlinya hadis. Kemudian pahaman Quran dan pahaman hadis Allah kemudian mengolahkan lagi ulama-ulama yang pintar dan cerdas. Mereka menuntut ilmu, mendapat ilmu, kemudian mengarang akan ilmu. Lalu bertebaranlah kitab-kitab yang bisa diperpegangi, sebagaimana tafsir yang bisa diperpegangi, sebagaimana hadis yang bisa diperpegangi. Kitab-kitab agama pun ada yang harus diperpegangi. Ada semua kitab yang kita harus pegang. Kayak hadis ada kutubus sittah, itu kan sebertaan hadis. Adapun hadis yang dhaif itu kalau kita kada ahlinya berbicara hadis, tolong benar jangan umpat berbicara hadis, tolong benar. Karena ulama-ulama hadis telah menyatakan bahwa hadis dhaif bisa dipakai sagan fadilat berbuat kebaikan. Ada satu hadis tapi dhaif menyuruh berbuat kebaikan, hadis itu bisa dipakai selama untuk kebaikan, bukan untuk hukum. Beda. Kalau sagan amalan bisa dipakai, kalau untuk apa hukum lalu mencari yang sahih. Pernah di zaman Bahari orang yang banyak hafal hadis, hadis nih banyak hafal. Jadi karena Sidin tahu bahwa hadis besungu hari Selasa itu hadisnya menyatakan akan mewarisi penyakit kulit. Ujar Sidin hadis ini dhaif. Lalu Sidin sungu hari Selasa, ternyata penyakit kulit timbul. Malamnya Sidin bertemu dengan Rasulullah. Ujar Nabi, kenapa nih penyakit kulit timbul? Karena ulun besungu. Mungkin kenapa nyawa kada mengamalkan hadis nang unda sampaikan? Menurut ulun hadisnya dhaif. Arti hadis dhaif napa aja Nabi? Kan perawinya aja nang kada dipercaya, tapi itu bujur dari unda. Itu bujur dari unda. Karena penyampaiannya nang menyampaikan ada yang kada thiqah, kada dipercaya, kebarungan nang menyampaikan ini, jangannya jadi hatib itu tukang saung ayam.
lalu kan tapi percaya orang lawan pandirnya, padahal yang dipandirnya ini bujur dari kitab, dari hadis misalnya apa, kada diherani orang tapi bujur. Bertaubatlah orang itu kepada Allah dan kepada Rasul. Sayyid Usman Betawi memberi nasihat, kalau kada ahlinya membahas hadis tentang hadis dhaif, maka janganlah ikut-ikutan, karena hadis dhaif itu perawinya aja bisa jadi benar itu hadis dari Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Terlebih maaf kepada para pemuda yang membahas kitab Ihya Ulumuddin, bahwa di dalam Ihya itu banyak ujar hadis-hadis dhaif. Kalau ikam ahlinya tentang hadis-hadis silahkan ngomong, tapi kalau ikam hanya tuturutan aja lalu umpat-umpatan, umpat campur tentang kealiman Imam Ghazali, hadang dulu. Nang alim-alim aja kada wani mencampuri Imam Ghazali, apalagi kita nang bobu mulan nang ini. Tetapi secara sederhana, hai para pemuda nang membahas kitab Ihya, tolong perhatikan satu bab, misalnya sobar, ada Quran yang ditulis oleh Imam Ghazali, ada hadis yang ditulis oleh Imam Ghazali. Coba renungi, hadis yang disampaikan oleh Imam Ghazali itu apakah semuanya dhaif? Ada sahihnya. Ini kita bicara prosedur dulu. Terus hadis yang sahih, misalnya sobar itu termasuk separuh iman misalnya, lalu menyuruh sabar. Ada hadis-hadis dhaif misalnya yang menyuruh sabar, tapi ada hadis sahih yang memang menyuruh sabar, walaupun beda makna, beda arti, tapi masih berhubung dengan hadis sahih tadi. Coba renungkan, kada mungkin Imam Ghazali sebungul yang kita kira, kada mungkin, kada mungkin. Sealim Imam Ghazali, kada mungkin Sidin itu gak punya jawaban kalau nanti kita menanya, wahai Imam Ghazali, kenapa sampian membawa hadis dhaif? Gak mungkin beliau gak punya jawaban. Yang jelas ada hadis sahih, ada hadis dhaif, ini dijadikan satu, berarti bisa hadis dhaif ini dikuatkan oleh hadis sahih. Coba yang ahlinya, kita ini kada ahlinya hadis, jadi kada kawang ngomong, apalagi nang berjualan bakso, berjualan es teler, berjualan pedagang aja nih, lalu umpat membicarakan hadis sahih, hadis dhaif, hadang dulu. Kita kada ahlinya, kita ini tukang listrik, membahas hadis sahih lan dhaif, itu dhaif ya, itu sahih, itu dhaif. Jar siapa? Jar orang jual pangnya. Iyalah. Nah, seluruh habaib wali-wali Allah memuji Ihya. Berarti apa? Seorang yang saleh aja telah memuji, apalagi ini semua dzurriyyat Rasul. Alaikum bil Ihya fa inna fihi al hayatu, fa inna fihi al hayata. Kalian hendaklah membaca Ihya, karena di dalam Ihya di situ ada kisah kehidupan yang hakiki. Seandainya orang mati kembali ke dunia, mereka akan berwasiat jangan kada pernah membaca Ihya. Semua. Coba. Saking para habaib itu menasehati dan memuji, membesarkan Imam Al-Ghazali. Nah kita umpat campur dengan kealiman Imam Ghazali, hadang dulu. Kita pikir aja, hadang dulu. Ini orang alimnya alim besar, pangkatnya kutub seluruh ulama. Tidak ada satu ulama pun yang bisa menyaingi kealiman dan kepintaran Imam Al-Ghazali. Bahkan karangan beliau punya bukti yang nyata. Contoh Ihya Ulumuddin, tidak ada satu kitab yang penjelasan kehidupan seperti apa yang ditulis oleh Imam Al-Ghazali. Nah cuma hadang dulu kita, ini kenapa jadi kayak ini, ini kenapa jadi kayak ini. Nah lalu aku pernah juga dapat ilmu, ini ilmu kan, Imam Ghazali itu berdapat langsung lawan Rasulullah. Jadi Sidin menulis hadis itu adalah apa yang dipandir oleh Rasulullah. Jadi pantas tinggal anwaan atau ada yang lam ajid lahu aslan, hendak ada suah menemukan hadis yang kayak ini. Nah mereka ngomong hendak ada suah dapatkan hadis kayak ini, memang karena Nabi langsung ngomong sama Imam Al-Ghazali. Sama torikot taulakan torikot nang macam-macam zikirnya, ada Aidarusiyah, ada Samaniyah, Syadzaliyah, Qadiriyah. Nah itu langsung Rasulullah yang ngajarkan kepada itu orang. Dan Rasulullah mengijazahkan dan memberi izin, kamu ajarkan kepada orang lain tarekat jalan menuju kepada Allah. Syekh Saman Al-Madani didatangi oleh Rasulullah. Dalam manaqib tertulis bahwa Syekh Abdul Qadir Jilani datang dalam khalwatnya Syekh Saman, lalu Syekh Abdul Qadir Jilani menyuruh, Syekh Saman keluar, ajarkan ilmu, ajarkan amal. Nah kubarikan baju jubah putih, ajarkan ilmu, ajarkan amal. Apa Syekh Saman menanggapinya? Kada keluar, tetap dalam khalwatnya, berzikir, beribadat dan lain sebagainya, hingga datang Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Saat datang Rasulullah, apa kata Rasul? Syekh Saman keluar,
ajarkan ilmu, ajarkan amal. Akhirnya beliau baru keluar, artinya izin khas dari Sayyidina Muhammad. Nah terus diajari oleh Rasulullah tarikat itu tadi. Begitu juga Naqsyabandi, nah Tijaniyah dan semuanya, mereka itu semua adalah jalan menuju Allah, dipegang oleh masing-masing ulama. Nah terus amalan ini lalu membingungkan, asal kada suah pambajan mendapat jar amalan nang kakak ini jar memang kada suah, tapi ini izin khas dari Rasulullah. Oh apakah Rasulullah itu bisa memberi izin setelah? Ya bisa, karena Nabi pernah bersabda, man ra'ani fil manam, barang siapa melihat unda di dalam guring, itu bujuran unda, dan inya nang melihat unda di dalam guring pasayarani fil yaqdah, orang itu di dunia ini akan melihat unda di alam jagat. Siapa pernah mimpi Rasulullah di dalam ini dunia, bermimpi guring, bermimpi melihat Rasulullah, fasayarani fil yaqdah ay fid dunya, inya kena di dunia ini akan melihat di alam jagat ini Rasulullah. Adapun di akhirat itu pasti semua orang melihat, mau mimpi kah mau kada, semua orang melihat sama Rasulullah. Kalau di akhirat, kalau di dunia ini orang-orangnya, di antara ciri orang yang akan diberi melihat Rasulullah di alam jaga ialah orang yang pernah mimpi di dalam ini dunia sama Rasulullah. Apa? Tunggu. Nah artinya Rasulullah bisa jawab. Lalu kena memberi amalan, memberi wiridan, lalu inya mengamalkan. Nah terus ujar Rasul, ajarkan ini kepada orang lain. Dah diajarkannya atas izin Rasulullah. Terus itu apa? Bid'ah juga, ada juga. Nah inilah yang perlu kita ketahui. Jangan kita nang kada ahlinya ngomong langsung dan langsung. Jangan. Kesesalah kena, kesesalah. Orang-orang wali itu ada satu malam kenainya kumpul sama semua wali. Dalam rapat besarnya langsung dihadiri oleh Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Dan dalam pimpinan rapat itu Rasulullah ngomong memberikan begini yang kemudian mereka wali-wali itu mendengar dan memahaminya, terus melaksanakan. Itu kita akan bawa akan itu. Nah ini kedua wali ini apa? Satu bedai. Karena kita malang tanggungnya malang-alang. Pesantren kitab kada tamat, kan kayak anak tahu di ilmu nang kakak ini. Sekolah di pesantren hanyar kita buat taharah, naik kelas, buka pulang i'anah, hanyar bajuri kita buat taharah, naik ke i'anah kita buat taharah pulang, sampai tamat kita buat taharah aja. Kitab bersuci bahwa yang mensucikan daripada hadas besar, hadas kecil dan menghilangkan najis adalah air mutlak. Itu aja yang tahu. Adapun air setruk itu hanya untuk diminum. Air kopi hanya untuk diminum. Air setruk, air kopi itu suci, tapi kada kawa menyuciakan. Hanya diminum, tapi kada kawa diwuduakan, apalagi mandi wajib. Baulah kopi hatan manggura, didinginkan satu umat. Sahaja pun mandi wajib, fardu atasku karena Allah Ta'ala hirang awak sebukuan. Hanya kopi.